Selamat datang semua pengunjung Sun City Mall Madiun. PCT Entertainment Channel YouTube Support ATV by Trendy menyediakan produk sound system lapangan, sound system buat hajatan, sound system buat rumahan, sound system indoor kantor, sound system untuk tempat ibadah, sound system portable buat senam dan lain-lain. Bagi pengunjung yang berminat silahkan datang langsung di stand PCT Entertainment atau bisa datang ke toko langsung di Jalan Tawang Bakti nomor 1 Madiun Kota. Terima kasih. Selamat datang semua pengunjung Sun City Mall Madiun. PCT Entertainment Channel YouTube Support ATV by Trendy menyediakan produk sound system lapangan, sound system buat hajatan, sound system buat
rumahan, sound system indoor kantor, sound system untuk tempat ibadah, sound system portable buat senam, dan lain-lain. Bagi pengunjung yang berminat, silahkan datang langsung di stand PCT Entertainment atau bisa datang ke toko langsung di Jalan Tawang Bakti nomor 1 Madiun Kota. Terima kasih.
ini kita matikan dulu karena sudah waktunya azan maghrib. Jadi ini sesi cek sound hari ketiga di Sun City Mall. Cek sound setiap sore itu jam 4. Nanti jam 4 sampai dengan jam setengah 6. Setengah 6 maghrib kita break dulu, nanti mulai lagi jam 6. Jadi kalau teman-teman nanti mau melihat demonya langsung, mau lihat nanti mau mendengarkan langsung produknya, bisa datang langsung di Sun City Mall Madiun. Dan untuk hari ini ya, ini yang kita bawa hari ini. Nah, yuk diabsen Mas. Mic-nya disiapkan dari sini. Nah, ini yang kita bawa hari ini speaker dari Hardwell. Nah, ini speaker dari Hardwell portable ya. Ini ukuran speakernya 15 inci, fiturnya dengan 2 buah mikrofon wireless gitu. Terus itu sampingnya yang kita bawa Bertun. Ini tipe Max 15AL ya. Harganya dipasang dong sekarang semua. Ini Max 15AL. Tadi soalnya ada angin jadi belum dipasang, sekarang dipasang. Max 15AL itu mikrofonnya juga 2. Harganya ini 2699. Nah, ini tadi harganya 4.499. Terus sampingnya ada DAT. Ini tipe 1150 ya. 1150. Ini harganya 2199, speakernya 15 inci. Terus sampingnya lagi ini DAT 1505. Ini speakernya juga 15 inci. Harganya 2199, mikrofonnya juga 2. Teman-teman yang di Sun City Mall yang mau lihat silahkan nanti bisa nyoba langsung. Terus di sampingnya ini ada speaker Verso. Nah, ini yang 500 watt BM, harganya 3499.000. Ini juga sama, dia BM system. Kalau ini speakernya aktif, jadi nggak ada mic-nya. Sampingnya ini recording tag, ini 500 watt juga. Ini harganya 2.999.000. Ini juga tidak ada mikrofon wirelessnya karena dia speaker aktif. Terus sampingnya ini Verso yang 500 watt juga, harganya 2.999.000. Ini 500 watt juga. Jadi ini dia jenisnya juga speaker aktif. Kalau sampingnya ini portable, ini dari Transformer 10. Di sampingnya ada 2128 Mac 2. Di sampingnya ada Verso yang PT 15 ya. Ini yang 400 watt ini, yang 2899. Yang murah sendiri ada Rockly. Ini harganya 2699.000. Terus di sini juga ada ini mikrofon. Ini mikrofon Pro 7 Hardwell. Pro 7 Hardwell. Ini ada stiker. Nanti beli dapat stiker. Terus ini ada Hardwell juga, mikrofon yang tipe number 1. Ini ready juga. Terus di depan, nah ini di depan ada mixer dari Hardwell. Ini yang MPX 6 Pro. Ini MPX 4 Pro. Yang belakang Hardwell Bass 4. Oh, Bass 4 ini ya. Ini tipenya Bass 4 itu tuh ya. Terus ini ada mikrofon AD, ACT yang saya bawa. Terus Wisdom G11 juga. Terus di sini ada mixer juga. Ini Audio One. Harganya murah ini, 2699.000. Ini promo ini. Terus ini mixer yang saya gunakan cukup mixer top 1200. Ini tak gunakan untuk FUH nih. Nah, jadi yang kita buang speakernya yang ada di sini. Ini buat demonya setiap hari itu. Powernya masih sama. Ini Passlab AD510 Wisdom yang LX10000 TD. Terus ini mixer yang saya bawa ini juga dari produknya Apollo yang ZD22FE. Jadi buat teman-teman nanti silahkan langsung mampir ke stand yang kita hadirkan di Sun City Mall Madiun.